Bütün dünnedä, sayılara görä, yaşêêr 8 milliard insan. Eer dört kişi 1 metra erdä durarsaydılar, bütün dünnä insannarı sıyaceklar Krım erinä. Her dört kişilik ayleyä verärsaydılar 750 metralık tarla parçası, bütün dünnä insannarı sıyaceklar Liviya topraklarında. Dört kişilik bir ayleyä imäk büütmäk için lääzım 200 metralık toprak. Çıkış bölä. İnsan çokluu dünnedä probleması yalandır. Bu problema yok. Sadecä bir avuç insanız bu erdä. Da herkezinä etecek toprak imäk büütmää deyni. İnsan çokluu probleması yok. Ama var problema kimsey insannarın tamahlıynan, başka insannarın da bilmemezliklerinnän. Bibliya, Allahın lafı, üüreder bizi, biz koruyalım Allahın yarattıını. Bibliyada, Kutsal Kitapta, bak ne yazılı. Yaradılış 1:28. Allah söleer: "Duudurun da zeedelenin, doldurun er üzünü hem zap edin onu." Allahın bu sözlerindän biz çıkış yapêrız, ani herkezinä bu er üzündä etecek toprak imäk büütmää deyni.